Субад эрдэни. Уран зохёол. Буряад Уласай соёлой габьяата ажалшан, сэтгүүлшэн Туяна Самбялова хүтэлнэ. Сайн байна, хүндэтэ радио шагнагшад. Мүнөө энэ Сагаалхада наһан дээрээ наһа нэмэжэ байхада, айл аймагта, улад зондоо жэл бүри жэгдэ амгалан, он бүри омог дорюун сагаалжа, ногоолжо байхые хүсэел даа. Энэ жэлэй Сагаалха баһа нэгэ тиимэ тэбхэр ой гэхэ юм гү, тудалдана энэ Сагаалхада. 30 жэл саада тээ, 1990 оной январиин 24-дэ Буряадай АССР-эй Верховно Соведэй Президиум Буряадай АССР-тэ үндэһэн наадан Сагаалганиие бүгэдэ арадай һайндэр болгохо тухай зарлиг гаргаһан байна. Буряад-монгол зон эртэ урда сагта шэнэ жэлэй намарынь сентябриин 22-то угтадаг гэжэ түүхэһээ мэдэнэбди. Харин энэ юундэ тэрэ намар, хэзээ тэрэ намарынгаа шэнэ жэлые юундэ һэлгэһэн, энэ хабар үбэл хоёрой хоорондо энэ хилэ дээрэ тэмдэглэдэг болоһон тухай түүхын баримта һануулъя. Чингис хаанай аша, Тулуй хаанай гурбадахи хүбүүн Хубилай 1260 ондо 45 наһан дээрээ хамаг Монголой хаан шэрээдэ һууһан. Зүүн зүгтэ Корейһээ захалаад, баруун зүгтэ Венгри хүрсэр, хойноо Байгалһаа эхилээд, урда зүгтэ Гималай хүрсэр дайда дэлхэй, иимэ ехэ дайда дэлхэй эзэлһэн абарга ехэ гүрэн түрын хаан болоһон байна. Хубилайн хаан шэрээдэ һууһан жэлнүүд бүхы Евразиин эгээн ехэ гүрэнэй эгээн ехээр һалбарха үе саг болоһон гэжэ түүхэшэд гэршэлнэ. Венециин аяншан Марко Поло гэгшын гэршэлһээр, Хубилай хаанай ордоной дэргэдэ хари холоһоо ерэһэн эрдэмтэд, зураашад, зохёолшод, уран дархашуул, далайн онгосо бүтээгшэд лэ хүдэлдэг байгаа. Бүхы дэлхэйн шахуу зон. Хубилай хаан 1267 ондо үбэл хабарай хилэ дээрэ шэнэ жэлые угтаха гэһэн шэнэ ёһо заншал дэлгэрүүлжэ эхилһэн байна. 1267 ондо гэжэ тэрэ түүхын баримта соо, тиимэ түүхын баримта бии. Монгол гүрэнэйнгөө ниислэлые 1274 ондо Хара Хүрэмһөөнь Дайду хотодо абааша. Тэрэнь һүүлдэ Хан-Балу хотодтой хамта мүнөө байһан тэрэ Бээжэнэй, Пекинэй хуби болоһон гэжэ бидэ мэдэнэбди. Хитадай урда Сун хаан түрэ Бирма, Индокитай гээд бултыень хуу эзэлээд, Хубилайн сэрэгүүд далайгаар Цейлондо, урда Энэдхэгтэ, Индонезидэ хүрөө. Энэ бүхы газар дайдадаа тиигээд лэ хуу энэ шэнэ засагай, шэнэ монгол ёһо заншалнуудаа баһал тараажа, нютагай зоной ёһо заншалнуудые хүндэлхэ зураа, баһал өөрынгөө энэ монгол эртэ урдынгаа ёһо заншалнуудые баһал нэбтэрүүлжэ ябаа. Агуу ехэ торгон зам гэнэбди. Тэрэ тиихэдэ бии болоһон агуу ехэ торгон зам. Сайн зам гэнэбди. Баһа тиихэдэл бии болоһон энэ ехэ, иимэ ехэ үйлэ хэрэгүүд, энэ худалдаа наймаанай зам. Монгол ехэ гүрэнэй ниислэл хотые Дунда Азиин, саашань харахада Персиин, Европын хизаартай холбодог байгаа. Тиихэдэл энэ Хубилай хаанай үедэ Европа анха түрүүшынхиеэ тэрэ Хитад нимгэхэн һайхан торго, буга, дари мэтын юумые, ехэл олон юумые мэдэжэ абаһан байна. Ну, саарһан юумэһээ захалаад лэ. Замда абажа ябахада хүндэ тэрэ үедэ байһан тэрэ түмэр мүнгэнэй орондо дэлхэй дээрэ эгээн урид Хубилай хаан саарһан мүнгэ гаргаха шиидхэбэри абаһан гэжэ түүхэдэ ороһон баһа. Тэрэ Хубилай хаанай үедэ бии болоһон тэрэ юань гээшэмнай, хитад юань мүнгэн тиимэ мүнөөшье бүхы дэлхэйн лэ, бүхы дэлхэй дээрэ лэ хэрэглэгдэжэ байна ха юм даа. Хубилай хаан уран зохёол, эрдэм, урлал хүгжөөхэ ехэ оролдодог хаан гэжэ түүхэдэ ороһон. Монголой түүхын хүрээлэн тэрэ, ородоор хэлэбэл академи гэе. Тиимэ академи бии болгогдожо, юун, монгол, хитад эрдэмтэд тэндэнь ажалладаг байгаа. түүхэй гадна астрономиин, географиин, экономикын, шажан мүргэлэй талаар лэ ехэ олон шэнжэлгэнүүд лэ эндэ хэгдэжэ байгаа. Техническэ тиимэл эрдэм мэдэсээр ехэ баян, одо мүшэдэй оршон байдал тодорхойлжо гээд лэ, сагай литэ зохёожо шададаг тиимэ католик санаартаниие эльгээхыень Хубилай хаан римскэ папада хандан гээд баһа түүхэдэ мэдээжэ тиимэ баримта үлэнхэй. Эрдэмтэ Пагба ламын нүлөөн доро Хубилай хаан Чингисэй удамууд сооһоо эгээн түрүүн буддын шажанда ороһон байна. Сэсэн Хубилай хаан ондоо мүргэлнүүдые нэгэшье хоридоггүй байгаа. Энэ ехэ асари ехэ гүрэн соогоо ондоо хэды олон шажан байнаб, тэрэ бүхы арад зонууд, харгал золго доронь байһан арадуудай шажан мүргэлые нэгэшье хоридоггүй байгаа. Тэрэниие захиржа байһан гүрэн соо гээд лэ иимэ шажан мүргэлэй талаар арадууд хоорондын хилэ, тиимэ нэгэ үндэһэ яһанай илгаа гэжэ үгы хэхые оролдодог байгаа. Хуу нэгэл гүрэн, хүн өөрынгөө дураар лэ дуратай бурхадтаа мүргөөд лэ байха гэжэ тиимэ хуули гаргаһан. Энээнэй түлөө Зигиданай Сэсэн хаан гэжэ нэрэ алдартай болоһон. Тиигээд лэ энэ эгээн ехээр хүгжэһэн, тэрэ үедэ ехэ Монгол уласай хаан түрые эзэлһэн Хубилай хаан 79-тэйдөө наһа бараа. Үндэр наһа наһалжа. Наһа барахадань Бурхан Халдун нангин хадын хажууда, Онон Хэрлэнэй хоорондохи нютагта Хубилай Сэсэн хааниие хүдөөлүүлээ гэжэл баһал түүхын номууд соо бэшээтэй. Монголой сэтгүүлшэн Марха Хуин Буян Бадархах Хитадай эгээл тэрэ баруун урда буланда байдаг Юньнань гэжэ провинцида ошожо, тэндэ мүнөө болосор ажаһуудаг монгол сэрэгшэдэй үри һаданарые бэдэрһэн байна. «Монголоо хайсан монгол» гэһэн ном соогоо Буян Бадархах иигэжэ бэшэнэ. Юньнань можын түб Куньмин хото Багдад, Дели, Каир зэргын хотонуудһаа үшөөл урдуур түбхинэһэн. Тиихэдээ үшөөл баһал халуун, ехэ халуун газар, халуун уларилтай газарта оршодог. 1252 ондо ерээдүйн ехэ хаан Хубилай Сүбэдэй баатарай хүбүүн Уряанхадай Жанжантай хамта энэ нютагта дайгаар ороһон юм. 70 000 монгол сэрэгшэд Хүхэ мүрэнэй эрье Тангадай нютаг эзэлжэ, 100 гаран жэл соо эндэ зонхилжо һууһан. Куньминһаа урагшаа 200 шахуу километрэй зайда Тунхай гэжэ газарта монголшууд ажаһуудаг. Мал бэлшээхэ нэгэшье һөөм газар эндэнь үгы, хуу таряалан болгоһон. Юннаньда энэ сагаан будаа, ну, рис гэнэбди даа. Сагаан будаа, тамхин, сай хууруулдаг. Энэ һайн шанартай, энэ эд эдеэгээрээ лэ гээд лэ Хитад соогоо ехэ алдартай нютаг гэжэ нэрэтэй. Тунхайда хаяа хадхаад, Синмэн тосхондо 5000 гаран монголшууд ажаһуудаг нэгэ дороо. Эндэ захиргаанай байшанай урда талмайдань хитад-монгол бэшэгтэй адуунай иимэ нэгэ ехэ шулуун хүшөө бодхоогдонхой. Юань гүрэн байгуулһан Хубилай хаанай монгол сэрэгшэд Юньнаньда ерэжэ һуурижаһаар 750 жэлэйнгээ ойдо зорюулжа энэ хүшөө бариһан гээд тэндэнь бэшээтэй. Монгол морин, энэ хүшөөниинь монгол морин. Монгол морин толгойгоо хойшонь монгол нютаг руугаа харуулаад, тиишээ гүйжэ ошохоёо байһан шэнги гээд лэ, туруугаа үргөөд, газар сабшажа байһаар лэ гээд лэ, энэ хүшөөдэ гээд лэ зогсоно. Энэ хүшөөһөө холо бэшэ монгол хаануудай мүргэлэй сүмэ байдаг. Тэрэ сүмэдэ ороходо, Чингис, Мүнхэ, Хубилай хаануудай хүрэгүүд хуу залагдаһан байна. Энэ сүмэдэ жэл бүри Сагаан һарада Синмэниин монголнууд бултадаа сугларжа, тахилга мүргэлөө хэдэг байна. Эндэһээ холо бэшэ Хубилай хаанай хүлэг мориной энэ газар сабшажа гаргаһан худаг байдаг. Иигэжэ агта мориной һайгаар лэ гээд тэрэ халуун хуурай хубхай газарта гээд лэ ангажа байһан олон монгол сэрэгшэд ундалһан гэжэ мүнөө болотор тиимэ домог эндэ хэлсэдэг. Уулын үбэртэ иимэ үдхэн шэрэнги ой соо бурьялһан хүйтэн уһатай булаг дээрэ гээд лэ бунхан баряатай байдаг. Тэрэ 70 000 сэрэгшэдһээ гээд лэ мүнөө болоходо оройдоол нэгэ 5 мянгань лэ үлэһэн ушар хитадай түүхэдэ монголшуудые ехэ олоор хюдаһые гэршэлнэ. Тиихэдэнь олон монголнууд зугадан таража, энэ хюдажа байхадань зугадаад, иишэ тиишээ тараад, ондоо отог омогой зонтой нэгэдээд лэ монгол нэрэеэ үгы хэһэн, үгы болоһон монгол нэрэниинь. Зариманиинь монгол гарбалтай байһанаа баһа нюужа, бусад яһатан соо шэнгэн хосорһон байгаа гээд лэ энэ номой автор, монгол журналист бэшэнэ. Европын аяншалагшад, шэнжэлэгшэд Хитад, Монгол, Түб Азиин гүрэнүүдээр ябаха үедөө баһа манай буряад айлнуудта хүрэжэ, һуудал байдалтайнь танилсадаг лэ байһан гэжэ мэдэнэбди даа. Байгал тойроод һууһан буряадууд адуу мал ехэ олоор үдхэдэг, баян бардам байдалтай, алта мүнгөөр дарха хэдэг уран гартай зон гээд нэгэ немец шэнжэлэгшэ Гмелин гэжэ хүн бэшэһэн байдаг. 1720, 1747 онуудта тэрэ хүн Россида ажаһуугаа. Француз географ Поль Лаббе монгол угсаата буряад уладые Сибирьтэ ажаһуудаг лэ ехэ арадуудай нэгэн гэжэ ном соогоо бэшэһэн. Тэрэ номынь 1909 ондо Парижда барлагдажа гараһан байна. Немец физик, аяншалагша Адольф Эрман буряад нютагуудаар ябахадаа, модошо, мүнгэшэ дархашуулые иигээд лэ мориной тоног зэмсэгүүдые, гааһа, домогодли, бусадшье ехэ һайхан олон юумэ ехэл һайхан уран гоёор бүтээдэг, дархалдаг гэжэ замайнгаа тэмдэглэлнүүд соо магтажа бэшэһэн байна. Үшөө манай һанаанда, манай дурасхаалда ороһон Николай Бестужев байна гүб даа, декабрист. Эндэмнай сүлэлгэдэ бүхы наһаараа эндэ манай Буряад орондо байһан. Николай Бестужев «Галуута нуур» гэжэ зохёол соогоо буряад хүн бэрхэ модошо, түмэршэ, мүнгэшэ, алташа дархан, таряашан байһаараа шалгардаг гэжэ бэшэһыень уншаһан лэ байнабди бидэ. «Галуута нуур» гэжэ зохёол соонь. Тиигээд энэ уран дархан зон гэжэ буряад зониие ехэл энэ ондо ондоо яһанай аяншалагшад, эрдэмтэд лэ булта тиижэ тэмдэглэһэн байна гэжэ үшөө дахин дабтая. Тиигээд лэ манай буряад эгээн түрүүшын лэ «Энхэ Булад баатар» гэжэл опера гэжэ мэдэнэбди. Энэ оперодо дарханай парти дуулаһан манай алдарта дуушан Цырен Хабарков 1940 ондо Москвада энэ оперодо дуулаад, үшөө хэдэн олон концерт болоо, наадан болоо, хуу тэндэ хуур дээрээ наадажа, өөрынгөө зохёоһон дуунуудые дуулаад, 1940 ондо тэрэ Москвада нэгэдэхи декада болоо ха юм даа, манай буряад уран бэлигэй, уран зохёолой Хүндэлэй тэмдэг гэжэ орденоор шагнагдаһан байна. Энэ түрүүшын нэгэдэхи декадада хабаадаһан 716 артистнууд сооһоо 18-иинь лэ орден медаляар шагнагдаһан гэжэ түүхэдэ үлөө. Энэ декадада баһа манай суута дуушан Вера Лыгденова бэлигээ харуулаа. Саашадаа ехэ оперын дуушан, эрдэмтэн, суута дуушадые һургаһан, хүмүүжүүлһэн гэжэ бидэ мэдэнэбди. Декадада бэлдэлгын бүхы ехэ ажалые манай нютагай баһал алдар суута хүбүүн Гомбо Бельгаев хүтэлжэ хуу гараһан, эмхидхэһэн гэжэ баһа түүхэдэ ороо. Тэрэ үедэ залуу хүгжэм зохёогшо ябаһан. Хожомоо ехэ табан опера зохёоһон суута композитор, һүүлдэнь Ленинэй орденоор шагнагдаһан манай нютагай Дандар Аюшеевэй уран бэлиг тиихэдэ баһал хүгжэлтые абаһан гэжэ тэрэл үеэр гэжэ хэлэхэ хэрэгтэй. Тиигэжэ энэ 80 жэлэй саана манай буряад искусство, уран зохёол, үндэһэн соёлмнай гээд лэ эршэтэйгээр хүгжэжэ байһанаа энэ Москвада болоһон декадын үедэ ялас гэмээр лэ гэршэлээ. Бүхы СССР Союзай олон арадууд сооһоо манай буряад арад зон иимэл уран бэлигтэй бэрхэ зон гэжэл тиихэдэ хуу харуулһан, гэршэлһэн байна. Тиигээд лэ мүнөө энэ жэлэй, 2020 оной Сагаалхада Буряад Уласаймнай түлөөлэгшэд баһа Кремльдэ уран бэлигээ, арга шадабарияа, үндэр мэргэжэлээ харуулба ха юм даа. Хаа яагуур хуу тэрэн тухай бэшэгдээ, сэнхир экранһаа, телевидениеэр хуу хараабди тэрэ, Кремльдэ ямар һайхан дуу хүгжэмөө, бүжэг наадаяа харуулһыень, буряад урашуулаймнай уран бүтээлнүүдэй үзэмжэ тэндэ харуулагдаа ха юм даа. Уран зураашадай, дархашуулай, зүүн зүгэй эмнэлгын, буряад, монгол зурхайн гээд лэ хуу энэ арга дүрэнүүдтэй тэндэ ерэһэн Москвагай зон, ниислэлэй айлшад гээд лэ ехэ олон зон, олон мянган зон танилсаа гэжэл хуу хэлсэгдэбэ. Энэ ехэл баяртай, дэмбэрэлтэй ушар болоо гээшэ. Энэ жэлэй Сагаалха иигэжэ һайханаар, ехэ үндэр һүр һүлдэтэйгөөр эхилхэдээ. Дуу хатарай «Байгал» театр Буряад Уласай урлигай манлай байһанаа баһал энэ Кремлиин тайзан дээрэ дахин гэршэлбэ гээшэ. Энэ театрые олон жэлэй туршада хүтэлжэ байһан Дандар Бадлуевта, «Байгал» театрай бүхы артистнуудта, хүгжэмшэдтэ гээд лэ энэ гараад байһан хулгана жэлдэ үшөө үндэр амжалта туйлахыень лэ хүсэебди. Сагаалха арадаймнай ехэдэр зарим сагта хорюултай байгаа гэжэ мэдэнэбди түүхэ сооһоо. Совет засагай үедэ болоһон нэгэ ушар тухай педагогикын эрдэмэй доктор, профессор, уран зохёолшо Дамнин Ошоров «Багшын нэрэ мүнхэ» гэжэ ном соогоо бэшэһэн байна. Тэрэниие танда һануулһуу, уншаад үгэһүү. Түнхэн нютагта хүн зондо мэдээжэ болоһон коммунист, атеист, бурханда һүзэгтэй наһажаал зониие муухайгаар доромжолжо, аймагай ноёдто магтуулдаг болоһондоо, зоной дунда Мангасхай гэжэ ара нэрэтэй болоһон байгаа. Нэгэтэ Сагаалха үеэр Мангасхай абгайндаа орожо ерэбэ. Хоёр хүгшэд нюугаад байһан бурхадаа гаргажа, таг дээрээ табяад, мүргэл хэжэ байба. Баярлаһан абгань угтажа абаад: «Сагаалхада ерэһэн хадаа бурхандамнай мүргыш», — гэжэ уриба. «Сагаалха гээшэтнай огтолон хоригдоһон гэжэ мэдэжэ байгаад, та хоёр зүнтэгүүд сагаалжа үнгэрхэдөө, эдэ шабар бурхадтаа мүргэжэ байнат. Аймагай прокуратурада дуулгажа, таниие сүлэлгэндэ ябуулжа шадахал байхаб», — гэхэ мэтээр ноёрхобо, галзуурба тэрэниинь. Хоёр хүгшэд хүлдэнь мүргэжэ, архиин тулам хадань үтэр түргэн хахадые гаргажа, гартань барюулаад, гүйхын ехээр гүйжэ оробо. Хахад шэлыень амһараарнь нэгэ мүһэн хоолой руугаа шудхажархёод, һогтоод аашалжа, һүүлээрнь тэдэ бурхадыень носожо байһан пеэшэн руунь шэдэжэрхибэ. Үндэр наһатай абгань наһан соогоо мүргэжэ, шүтэжэ ябаһан бурхадайнгаа улаан галда дүрэжэ, хайлажа байһыень харахадаа, үхэдхэн оношоо бэлэй. Тэрэ Мангасхайн аашануудые хургаяа даран тоолохо болоо һаа, хоёр гараймни хургадаһаа үлүү олон гэбэл алдуу болохогүйл даа. Тэрэнэй хэһэн бузар муухай нүгэлнүүд талаар тарангүй өөрын толгойдо сэхэ тудаа һэн. Нэгэтэ зунай аяма халуун үдэр сэл хүхэ огторгойдо гэб гэнтэ туулгандал хаб-хара үүлэн бөөгнэрөөд, тэнгэриин дуун хүнэй шэхэ дүлиирмэ шангаар наяраад, хүнэй толгойн шэнээн уб улаан гал сонхоорнь ороод, унтажа хэбтэһэн Мангасхайн бэедэнь сэхэ буухадаа, һэегүйгөөр шатааһан гэжэ нютагаархин мүнөөшье хэлсэдэг. Энэ Дамнин Данжаевич Ошоровой бэшэһэн зохёол. Манай монгол туургата арадуудай нэгэн болохо хальмагуудай түүхэ баһал юрын бэшэ ехэ орёо хүшэр түүхэтэй гэжэ мэдэнэбди. Хальмаг поэт Владимир Нуров бага наһандаа түрэл уладтайгаа хамта Сибириин хойто захаар сүлэлгэндэ ябаһан намтартай. Владимир Доржиевич Нуров «Талын гэрэл» гэжэ журналай ахамад редактораар хүдэлөө. Һүүлдэнь Хальмагай уран зохёолшодой холбооной түрүүлэгшэ байгаа. Тиигээд «Сагаан һара» гэһэн шүлэгыень Буряадай арадай поэт Лопсон Тапхаев оршуулһан байна. Энэ шүлэгыень уншаяб даа. Сагаан һара сагай хубитайнь, хабарай үри энеэгээр эхилнэ. Эдеэнэй дээжэ сайгаа шанаад, ерэхыем айл бүхэн урина. Үглөөгүүр эртэ эжым һэреэд, үрхөө нээжэ, архи нэрнэ. Байха үгыгөө хубаалдажа, баярхуу боложо, баран жаргана. Хуса тэмээ мори унуулаад, хужар боломо үреэл табина. Зээ, бария гэлдээд, зээнэр зэлээд дээшэнь галуу табина. Тохорюун гүн гүнгэргээд, айл бүхэнөөр ороод ерэнэ. Тоһо нэмэһэн зулын гол үрэбхижэ дүлэ татана. Мүнхэ жаргал үзөөрайт гэжэ мүнгэ табижа, эжынэр үреэнэ. Сагаан мүнгэнһөө дуутай энеэдэн саһанай сасарһандал гарана. Сагаан эзэн үльгэрһөө ерээд, хубитай амитанаа хаража ханана. Хальмаг зоной сэдьхэлэй оньги Сагаан һараһаа эхиеэ абана. 1917 оной февраль һарада түрэһэн Буряадай арадай поэт Цыден Галсанов «Түрэһэн үдэрни» гэжэ шүлэг соогоо иигэжэ бэшэнэ. Түрэһэн үдэрөө буряадууд заяандаа тэмдэглэдэггүй байһан гэхэ юм гү? Данса гэршэлгэ гэжэ байгаашье хадаа дасандал үлэһэн болоо, бү мэдэел. Тиигэжэ бишье жэлтэй хүбүүн түрөөд, тэрээхэн саг үдэрөө мүнөөшье бэдэрнэб. Тиигэжэ гал могой жэлдэ мүндэлөөд, толгой сайтараа тогоон соо үлтирнэб. Һанахал юумэм нэгэн, эжымни хэлээшэ. Һаял саһан хайлажал байгаа һэн хаш. Саг үедөө гахайда ганса үдэр гэһэн шэг, Сагаан һарын һайндэр Сагаалган һэн хаш. Буряад зондо гансал һайндэр байһан даа. Буурал эжым зорюуташье тааруулжа магад юм. Мүнөө ерэтэй хүгшэнһөө ёолохобши даа. Мөөрэн голойб, морин жэлтэй бэлэй гэхэ юм. Хэды тиибэшье паспорт анха абахадаа, хэзээ, ямар һарада, хэдыдэ түрэһэнөө тооб гэсэ тодорхойлжо үгэхэ болоходоо, толон тулгардан байгаа һэн, гайханаб мүнөө. Ажалаарни тоолохо һаа гэжэ хэлээб. Амжалта туйлаһан һарыемнил шэлэгты. 14-тэйдээ түрүүшын шүлэг бэшээб. Анха хэблэһэн үдэрыемнил нэрлэгты. Харин һайндэрөөр намайе түрэһэн гээ һаа, хабарай эхин һарын 20-ёод гарана һаа. Тиигэжэ могой жэлэй Сагаан һарын литээр шэнээр түрэһэн намтартайб. Тэрэ хуушан литээр. Тодолходом, 17-дохи агуу жэл, тоонто үдэрни түрэл арминхитай нэгэл. Иигэжэ урданай буряад зоной ёһо заншал һануулһан шүлэг. Түрэһэн үдэрөө мүнөөнэй шэнжээр иигээд лэ тэмдэглэжэ байха бэшэ, Сагаалгандал иигээд лэ сагаалхада нэгэ жэл, бултадаа бэе бэедээ нэгэ жэл нэмээд лэ, сагаалхада хуу түрэһэн үдэрөө тэмдэглээд лэ, тиигээд лэ буряад зон ябадаг тиимэл заншал байгаа ха юм даа. Буряадай арадай поэт Гунга Чимитовэй мэдээжэ дуун болоһон шүлэгһөө хэһэг һануулха дуран хүрэнэ. Сагаалган, Сагаалган, бурхандаа мүргыт, сагаан эдеэгээ дэлхэйдээ үргыт. Сагаалган, Сагаалган, Саяан дээгүүр сахилна, Байгал дээгүүр бадарна. Ямар һайхан үгэнүүд. Тиигээд лэ энэ Сагаалха тухай бэшэһэн ехэ олон дуунууд тоолжо барахаар бэшэ, олон лэ даа. Тиихэдэ баһа нэгэ Николай Соктоевой дуун болоһон «Шүлэгэй мүрнүүдээр» энэ мүнөөдэрэйнгөө хөөрөөгөө дүүргэхыем зүбшөөгыт. Николай Соктоевой «Сагаан һара» гэжэ шүлэг дээрэ Владлен Пантаев зохёожо, хүгжэмынь зохёожо, баһа нэгэ мэдээжэ дуун болоо һэмнай даа. Тэрэ нэгэл дабталгые һануулха гү. Сагаан һарын һайндэр, Сагаан һарын найрта булагнай эхитэй байг, булагамнай эхитэй байг, Байгалнай оёортой байг, байдалнай сэлмэг байг. Энэ һайхан юрөөл бидэ барандаа бэе бэедээ хэлсэжэ, энэ шэнэ гараһан хулгана жэлдээ баран бүгэдөөрөө элүүр энхэ, газар дэлхэй дээрэмнай, энэ манай Росси гүрэндэмнай, Буряадтамнай хуу амгалан тайбан, дайн дажаргүй бултадаа гээд лэ. Ажана амгалан, ажал хэрэгтээ хуу урагшатай, гэр бүлэдөө зол жаргалтай гээд лэ, олзотой омогтой, омог дорюун лэ ябахамнай болтогой, хүндэтэ нүхэд. Дахин уулзатараа баяртай.